tu mendadi sule ambe', sule indo' lan lu pa'rapuan. Randuk dio mai ka'tunna angin diplukna, inde to matuangki. Sae lako attu totemo. Batta'kanni belanna kamu sola nasang. Sejak meninggalnya orang tua kami ini, kami sudah mendapatkan banyak perhatian, banyak simpati, empati, dukungan. Mipa'dokkoikan sola nasang, saeko misisolangkanni. Iamoto na attu totemo la umparampokan kada mali', miki masussa la umpokadakan kada kurre sumanga'. Bunga'na kurre sumanga' kipatingo lako Majelis Gereja Jemaat Tandung. Mane matena te indo'ki, mi dio musisolangkanni, umbengkanni pa'pakatana, iamoto kibatta' sola nasang. Kurre sumanga' Majelis Gereja Jemaat Tandung. Lako mintu' keluarga tu tontong sae sisolangkanni, ke bongi, ke allo, menjadi kekuatan dan penghiburan kami bagi anak cucu juga. Nala'biraka lan te urrencanai sia umposara'i te mai sitetena te aluk pa'kaburusan, buda tu jaman, buda tu sara'. Ko iamo te mai dinne ma'rokko sola nasang, kami mengapresiasi. Kami sangat mengerti betul perhatian dio mai kamu sola nasang. La'biraka lako to matuangki lan te ambe' indo', sulu'ki to mangura, anakki to mangura, untang mekata'ka. Yang kira-kira ke nitenjame te inan te, tae' na pirangallo na dadi. Itu suatu perhatian yang luar biasa, keseriusan. Tang mitandai ta'ka, tang mitandai bo'yo'. Sae solangkanni nangkareng te jaman. Nah, karena itu juga saat ini kami mengatakan, kurre sumanga' tu pa'bo'yo'-bo'yo'mi. Kurre sumanga' tu mipalempeng tang sianggean. Kurre sumanga' tu milima tang sirinding. Tu mipepaya lako kami to ma'rapu sola nasang. Luar biasa. Tang kilambi' lan nukkunni kenna la, tang kilambi' lan reke-rekenni tu kamaluang ba'tenganni sola nasang sisolangkanni. Mintu' perhatian, tenaga, pikiran, nadadi te mai jaman susitu tatiro lako tanii sola nasang umpana'ta'i te sara' pa'kaburusan lako te tomatuangki. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, Kapalembang secara khusus sola mintu' penyelenggara pemerintahan. Pendampinganmi lako kami keluarga. Tae' nabela kosong to inanni. La ma'jama tau joko miren, mintu' sara' dipogau' te joko miren sisolangkanni. Kami sangat menghargai perhatian pemerintah mendukung kami, menopang kami dalam menyelenggarakan acara di sini. Kurre sumanga' Pak Kapalembang, kurre sumanga' Ketua BPL, kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang. ambe'ki, indo'ki, to mangura, pa'boyo-boyomi. Tangkia tala umpabala'i, pako mangandokanni Puang la umpabai lako kita sola nasang to mepainan lomi lako kami. Na lan te kamadukkuanta kasisolanta tanduk tu jomai sae lako totemo. Kipahang tongan duka kumua buda tu mai katang palambiran. Manimpa tu mai katang maupuran. Katang maupuran untarima komi sola nasang, matuangki, indo'ki, sulu', sola nasang. Pede mamo komi tae' kibuangi komi kada sorongan tole, sorongan lassu, pede mamo tu tang ma'rundunan, pakola susimo to, tae' raki anggai, tae' raki tungkananni. Kusumanga' lako kita mintu' to ma'rapu la'bi raka lako rampeanan. Tu kasipahangananta, sia kamapahanganta sola nasang ma'rokko sola kami mintu' to ma'rapu inde te. Buda katang palambiran, buda katang maupuran. Terima kasih pengertian, pemahaman kita bersama. Batang kalando-lando to pada te, sama makurang dukamo, kumai pada moto. Kusumanga' perhatianmi sola nasang. Kusumanga' lako sulu'ku anak tungata sola nasangi, mintu' to ma'rapu. Tu sola lako aku te rampo-rampo salu'ku ruang bukada. Kusumanga' lako kita sola nasang, salama'. Na lako indo'ki tomatuangki, ko pamale mo komi lakinanna te, sabara' komi. Lako tutuna lalan, buda katang palambiran, buda katang maupuran, pusara' komi, pakoyamo isan pogau', kampomi. Sia kami mintu' to ma'rapu sola nasang. Pela' komi lalanmi, pakatongananni lawan dolong komi. Salama' lako kita sola nasang. Ya, betul tu ungkapan hati yang disampaikan oleh keluarga lako kita mintu' sola nasang. Sadia dio mai kamatean, kukua kurre sumanga'. Penyampaian yang ketiga bagian C, iamotu dio mai tondok, pa mangkamo sipa'kada tomatuanta lan te tondok kumua, iate inan, kira-kira mbai tamangka pinde te jong mai, na ianna dako', la torroki' pira, la nalai te simbuang, tamale ma'kaburu' pira. Iamoto tu penyampaian dio mai tondok. Kutolepa, iate inan, ta' siapa tala kaka'i dolo. Ia mannari dako' te simbuang sola ke lagi ma'kaburu', ta torro nalai pira. Kita melangkah ke dalam acara yang kelima, iamotu dokumentasi lako tomatuangku, siulu'ku, iate dokumentasi supaya terarah sedikit, la kupamula jomai anak kandung te tomatua. Jadi, langkomi ma'dokumentasi dolo tu anakna te nenekku, namangka to Nek Tiara bersama anak cucu. Pong Budi, maaf. Bapak Budi dako' dolo. Yo. Ma'dokumentasi to dolo tu anak kandung jomai nenekku. Yo, Bapak Budi, Bapak Mita. Ya. Elis, ya, Mama Arno, Mbatu Pong Pergi. Ya. lanjutan tu, ya, berdasarkan kelahiran. Ya, nanti anak cucu, nanti anak cucu, anak kandung dulu. Ya, berdasarkan urutan. Ya. Lobang yang ditaruh to, supaya kelihatan. Adek, adek, tabe pindah ke situ, Dek. Ada yang mana dulu yang ini kah? Yang sebelah kiri. Oh, saya kira ini, Bos. Rapat-rapat kau yang, Dek. Rapat-rapat kau. Si ketek-ketek tentang. Ya. Dempet-dempet. Ya. Tunggu. Satu, dua, tiga. Lihat foto sini, foto sini. Satu kali lagi, Bu. Halo, Ibu. Satu, dua, tiga. Oke. Lanjut, Pak. Ya, yang kedua, Bapak Budi sola anak ampona. Ya, Bapak Budi bersama ibu, menantu, cucu. Supaya lebih cepat, lebih bagus, karena kebetulan cuaca bersahabat. Ya, lebih cepat, lebih bagus. Persiapkan selanjutnya, Ambe. Persiapkan itu ke selanjutnya. Siap-siap Nek Tiara bersama anak cucu dan menantu. Ya. Cukup ini kah? Belum? Cuma ini. Ya, setelah ya aku ngibe. Oh, ada pi. Ya, anak cucu Bapak Budi. Di sebelah sana. Ya, siap-siap Nek Tiara, anak cucu dan menantu. Kak, Ibu, bisa dikosongkan itu supaya kelihatan. Ya, oke. Oke, baik. Di sini saja, ya. Oke, oke, boleh, boleh. Oke, boleh. Oke, ya. Jadi, kamera foto saja. Senyum, Presiden. Ha. Ibu lihat sini, Bu. Satu, dua, tiga. Oke. Selanjutnya. Ya, lanjut. Nenek Tiara bersama anak cucu dan menantu. Oke. Ya. Siap-siap Bapak Serli bersama anak. Yang kecil-kecil duduk di depan ya. Ya. Bapak Tiara. Oh iya, siap. Beres. Oke. Agak serong ya, agak serong masuk. Ya, setengah lingkar. Oke. Ya. Biar mi karena kecilnya, tidak apa-apa karena kecil. Tidak ada, tidak apa kalau anak-anak, ya. Tidak apa-apa. Ayong di sini, Ayong. Ayong di sini, Nak. Ayong. Ayong, Ayong. Jangan bertumpu, jangan bertumpu. Lihat celahnya dari belakang. Oke, itu. Ambe, masuk-masuk ke sini, Ambe. Yo, senyum-senyum, Abun. Ada juga Pak Polisi, Pak, ya? Iya, iya. Iya. Bisa ke celahnya sedikit, Pak, yang di belakang. Oke, ya. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Lewat, lewat. Oke, lihat sini. Kamera foto saja. Iya. Lihat kamera. Lihat Om Ganteng ke sini. Satu kali lagi, satu, dua, tiga. Lagi, lagi, masih, masih. Oke. Oke, baik. Ya, Bapak Serli bersama anak. Mau tumba sih. Mau kamu aku. Oh. Siap-siap, Bapak Arno. Belum ada, Pak. Ayo, bikin rapi, bikin rapi. Belum ada mantuk, kan? Kosongkan yang lorong tengah supaya Indo kita. Kosong di lorong tengah. Ya, oke, baik. Ya. Sudah mantap itu. Serong ke Indo. Oke. Berdasarkan urutan. Oke. Cukup. Siapa ya? Yang, ya. Oh, cukup lima orang ini. Oke, baik. Halo. Cocok, coba. Cocok nih. Ya, begitu. Kok cocok? Agak maju ke sini. Tidak tahu urutannya. Oke, sip. Setengah lingkaran. Oke. Oke. Lihat kamera ya, satu, dua, tiga. Sekali lagi. Masih, masih. Satu, dua. Tahan, satu, dua, tiga. Oke. Oke, baik. Ya, Bapak Arno bersama anak, menantu, cucu. Ya. Siap-siap Bapak Franky bersama anak dan istri. Tiga, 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 tiga. Tiga, tiga boleh. Oke, baik. Oh? Oh, oke. Ya. Agak serong-serong sini. Di pinggir ki saja yang laki-laki. Oh, iya. Di Indo di dalam kah bagaimana? Bisa. Indo di sini. Iya, di baku tukar ya, boleh. Oke, baik. Ya, oke, jangan terlalu serong, jangan terlalu serong. Ya, oke deh. Oke. Buka-buka sedikit. Ya. Ya. Kita di rapat ke dalam, Indo. Ya. Oke, baik. Satu, dua, tiga. Satu kali lagi. Satu, dua. Masih, masih. Halo yang di belakang, tabe'. Satu, dua, tiga. Oke, baik. Tahan, tahan, tahan. Apa dulu tahan? Videonya pitu. Oh. Apanya? Ditahan dulu. Tahan napas atau tahan apa? Oh, banyak tahan. Oke, baik. Oke, banyak tahan ya. Ya. Oke, lanjut. Bapak Franky bersama istri dan anak. Menantu. Repotin keluarga. Anak mantu, anak. Ya. Oke. Ya, mantap. Rapat-rapat dalam. Rapat-rapat. Rapat-rapat saja, ya. Ya. Mundur, mundur ke belakang sedikit. Sandar saja di sini. Di kayunya. Oke, oke, baik. Ya, rapat lagi, rapat. Siap-siap keluarga dari Punca Indo Sudi. Ambe' rapat-rapat komi lako Indo Sudi. Ya. Ya, satu, dua, supaya cepat-cepat sedikit. Satu kali lagi, satu, dua, tiga. Oke, baik. Oke, baik. Oke, lanjut. Ya. Silakan. Di sana itu. Lagi, lagi, lagi. Oke. Oke. Rapat-rapat masuk. Rapat-rapat. Ya. Ada yang cowok keluar-keluar sedikit. Iya, Ibu rapat-rapat sedikit. Agak serong, Ibu, serong ke, enggak, enggak, serong ke sini. Lagi, ya. Dek, adek-adek yang, ya. Oke, baik. Oke, di sini. Di sini satu, dua. Yang di belakang, tabe', satu, dua, tiga. Satu kali lagi, Bu. Satu, dua, tiga. Oke. Oke. Lanjut, Pak. Saya kira sudah dokumentasi selesai berdasarkan laporan sini. Oke. Ya. Satu kali semua, Om. Satu kali semua. Permintaan seluruh keluarga masuk. Seluruh keluarga masuk. Ya. Ya. Oke. Seluruh. Kasih lebar, kasih lebar. Seluruh. Semua, semua. Anak cucu. Cepat. Anak cucu, menantu, cicit, cicit. Ya, masuk semua. Ya. Ya, tu binti, ya, anak-anak cicing biar duduk di bawah. Ya, coba kamerawan atur. Ya, ya. Cucu-cucu semua, di depan berbaris. Ya. Oh, anak cucu nikah. Ya, atur. Yang kecil-kecil itu dulu. Sementara dirapikan kita spill satu-satu. Ya. Adek, adek, halo. Halo. Bisa, bisa, sini deh. Pelan-pelan. Wah. Iya, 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 iya. Ya. Dokumentasi yang ngatur katanya tahu kapasitas. Oh, gue bisa mati supaya jangan, nah. Aduh. Jangan sirerung. Nah. Iya. Oke, merupakan pemirsa. Siap. Anak cucu Nenek Lita. Siap. Senyum. Satu. Satu, dua, tiga. Satu kali lagi. Satu kali lagi. Tawa kami tahu tu kamu surat gini. Oke, di sini dua, tiga. Oh, ambil. Nenek mau. Ya, ya. Masuk, masuk, masuk. Oke. Ya, Pak. Oke. Iya, masuk Pak DPR. Ya, oke, baik. Gaya bebas, Kak. Ya, bisa. Satu, lihat sini ya. Satu, dua, tiga. Masih, masih. Satu, dua, satu, dua, tiga. Oke. Mas, masih, Pak? Oke, sudah selesai. Iya. Tasule mono kok. Satu. Berdasarkan susunan acara, sebenarnya dan kami sudah berbincang-bincang bahwa pengusungan mayat ke To Patane la tatutu' bang mai. Yo, sebab yang jauh itu, na dako' bisa balik to kaburu. Tapi melihat sikon, kita tutup saja di sini untuk acara penguburan nenek. Saya kira begitu. Jadi, lako kita sola nasang, melo kita mari di dolo, nah, pana atai tabe, ya, persiapan itu mani satu. Ta tutup dolo tu ibadah. Kami persilakan Bapak Pendeta. Ya, dolona jomai la ta angka mana apa te patang rabu kuna tomaton talian pa'kapurusan. Ta tolen tutui. La massambayangki', apa la kubasangki' misa' aya' dolo lam Yohanes 11 ayat 25. Kata Yesus kepada Marta, "Saudaramu akan bangkit." Kata Marta kepadanya, "Aku tahu bahwa ia akan bangkit pada waktu orang-orang bangkit pada akhir zaman." Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati." Kita sekali lagi tunduk, disapa liturgi jo kaleta sola nasang yang menyanyi untuk mengiringi perjalanan orang tua kita ke liang kubur, tempat peristirahatan sementara. Kita lagukan O Yerusalem Kota Mulia. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa tua kita, nenek tercinta, ke tempat peristirahatan. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. O Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu ke sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tak lama lagi Tuhanku datanglah, bawa saya masuk sana. Tama sembahyang. Kipatongan kumua la kianta'mo te batang rabukna indo' nene' lako tampa' rapa'na mamali', kansa'bu sanna madatu komi o Ambe' dao suruga. Pemarimbangi tu mintu' ba'tengna taummi, pemaringangi tu tangnga'na sola nasang. Todo nuai tantu nabarrakan allo ete, isanna tu la misundai kaparannuan. Iake te batang rabuk situru' kuasammi kamatotoranmi, narampo lian patani dako' to, nadinanna marampa' susitu inanna kamu napasakka' to ma'rapu, nalani nania to ladina, dan nempeagi te jona kamalimbangunan, lu jomai to mate sule. Mintu' kan tu ma'jore. Tudikan sola nasang kitontong sipangandoan situru' lulang lan mintu' tengka kede'ki. Popepayan mali'kan lako kaleki sola nasang tu tanda kasilamasen. Tontong sidikanan la'bi-la'bi tontong sipagarri' ke denni. Te mai a'gan tu diolai te jomai na den te mai tengka sala la'bi situru' te mai lingkana sara' bai na den tu kamaliluan tang dikemba dipogau' dipapage pakainga' sia tang dikemba duka direken-reken tu kamaliluan. Apa bentu'na to Puang? Mangngungku kumba'kan mangore'kan tanda tinara jolomi kumua inang to tang palambikan. Denno upa' na lan te katuoammi kamasengkan Puang, mamaseimi tontong bang mipaombo' lako kaleki mipamaringanni tu katuoangki. Umpatarru'i siampe te katuoammi kamasengkan. Siulu'ki to matuangki tu lan te batang rabuk passakke pamambela jomai kalena te mai ma'rupa katitudan. Sakkalangan-sakkalangan. Taranakki kasalamaranmi denno upa' na te batang rabuk diangka marampa' situru' kamatotoran. Na iate kaminna la sulai datu la sulaina mopa, tundui kalakutunna lalan, narampo marampa' te mai taummi situang tanding pa'inaan, najoina nyato la nempatarru' te mai sara' pengkarangan. Lan Yesu Kristus kirampo mangando sia ma'rannuanan mati' kalemi Puang. Amin. Salama' sola nasang, Puang tontong passakkeki'. Pasule lako mandu acara. Ya, jadi ampona padala nasang ite anu to, bombongan, foto-foto, ya, tombi, dengkomi mbawai to. Yo. Yang tamale diam pela-pelai, pela-pelai sola nasang. Ya, bombongan inde, ada te bombongan inde pannonio. Yo. Foto, tombi, tombi, tombi. Den foto do, den foto mangi do, den foto mangi do. Iya. Turun aja. Ya. Ya, tombi jo sia payung. Inda kumi bagi sibagian kong inda te anu. Bombongan. Bombongan te bombongan. Bombongan dolo, bombongan dolo inde. Bombongan dolo inde. Pelai, ba'tui. Bombongan inde. Iya. Rengko, rengko. Pelai, pelai, pelai. Pelai. Den pa jong tu tommi. Iyo. Pap, ya, putai, putai, ya. Oi, tae' tau sibura, ah. Tae' tau sibura. Tae'. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iya, tongan mo tu, iya, napa tu mo, iya. Minda kosi, ditalo ndena lu. Ditalo, sesek. Weh, ditalo toni juga, ke tang ditalo ko. Ditalo, talo, talo, waka, ditalo, weh, ditalo, talo mo lo'na lu. Oh, ditalo mo lo'na lu. Yo, iya marka lette'na tu pia. Yo, angka' melomi to sangane, angka' meloi. Yo, angka' melomi. Angka' melomi, bongi se, iya mo angka'. Oh, dako' patua. Ya, pamalemi, pamalemi rokko. Ya, yo, dami sibura, agi matua. Dikua sessekna. Malelo na meloling ko mimmi sanggang tong nopa to. Iya. Iya, apalagi massandala ko mimmi mamulle. Tolong mo, tolong. Tolong mo to, tolong mo tommi. Angka' melo mimmi male. Angka' melo bongi. La tete lima mo. Yo. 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 Angka'mi. Dikua. Dikua dami. Yo. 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 Bulle melo bangmi, bulle melo bangmi. Dikua bulle melo bangmi. Bongi msae ah. Barana sangana. Yo. Tolong, tolong. Tolong le, bongi msae. Hampir jam 5 tong nopo to. Yo, nabuarkani patamba bong. Jari mi mabura apa? Tae' narampo kale nako nake empo kau tu. Yo, angka'mi mi bulle, tong nopo to. Yo, tae' tau sengke pa. Oh. Ya, macam tu. Oh. Ya, kita te, Ditalo, ditalo. Awas. Ya, oh, stop.